Здравствуйте! Мы рады приветствовать вас в Центре коми культуры города Сыктывкара. Ми водзӧ нуӧдам «Коми сикт лун» уджтаснымӧс. Быд район петкӧдчӧ сикт либӧ грездӧн. И талун миянын Койгорт районса Грива сикт. Центр коми культуры города Сыктывкара начал реализовывать проект «Коми сикт лун» — День коми села. Мероприятие было посвящено 90-летию районов Республики Коми. Городские землячества представляли район в лице одного села или деревни. В этом году центр продолжает развивать этот проект. Сегодня в гостях у нас жители села Грива Койгородского района. Гажсӧ лоӧ гажтӧм, шоглун нюжалас зэв дыр. Паччӧр сайяд сӧмын вашкӧд, сэтысь пета пырысь-пыр. Ме суседко, ме суседко, морт керкалӧн ловъя лов. А тӧдмасяс кӧ мекӧд кодкӧ, оз нин сэсся шога ов. Югыдлунсӧ коляс мекӧд сылысь чинта шуштӧм вой. Ме суседко, а рочӧн лоа. Домовой. Кор нин сэсся мыччысьлана, петкӧдчан, кымын во нин со ӧтлаын олам-ӧ, а чужӧмтӧ эгӧ на и аддзыв. Талун кӧть петал, нимлун ведь ме тэнсьыд мӧда пасйыны, весиг горань котырӧс кори чукӧсті гажӧдасны тэнӧ, пызан то вӧчи, пирӧг нянь пӧжалі, сельпо-на котырті, чӧскытӧр вайи. Петін, со тэ кутшӧм. Но, абу на и позьӧдчысь кодь. Миян сиктад коді ас бӧрсяд оз дӧзьӧрит да, лёкджыка на петкӧдчылӧ, а тэ зэв на и шань. Но, няклясян гусьӧн. Но петін кӧинӧсь, чайтӧ пуксям, юам, пока гӧсьтъясыд локтӧны. Пуксьы вай, пач сайӧ кыскала нянь. Чолӧм! Марпа, мый бара со и думыштӧмыд? Со сусед пӧ корис нимлун вылӧ, а мыйла нӧ эськӧ суседыд ас дінас эз кор, а тэ миянӧс чуксалан. Да, абу ведь сусед, суседко. Суседко. Ой, кымын во нин ӧтиклаын олам, пач сайын гольӧдчӧ да шумитӧ. Мукӧд каднас узьны оз сет, мися, пасъя талун сылысь нимлун, гашкӧ, петалас. А мый нӧ, суседко петаліс? Петаліс, аддзыліс, зэв на и шань. Да, со повзис бара тіянлысь да пач сайӧ бара на чепӧсйис, пышйис. Но, чукӧста, петас кӧнкӧ. Суседкоӧй, донаӧй, пет, дона, пет, а зэв шань. Видзӧдлӧй, видзӧдлӧй, збыль тай нӧ суседко. Да и морт кодь. Да эн повзьӧдлӧ сійӧс, сэм да кад бӧрти петіс да. Эн повзьӧдлӧ, вай воиныд кӧ лучше гажӧдыштӧ, а суседкокӧд ми пуксям да видзӧдыштам, да и ме тіянкӧд ӧттшӧтш на сьылышта да гажӧдча. Вай гажӧдча. Вай сьылышта. Ышӧдана, кыпӧдана, ворсӧ гудӧ, ӧні тӧдлі быттьӧ томан кокылудӧ. Тырмас Анна, тырмас Варук, пукавнытӧ, дудас оскӧд, дудас ойын юкавнытӧ. Тырмас Анна, тырмас Варук, пукавнытӧ, дудас оскӧд, дудас ойын юкавнытӧ. Кысь нин ёныс, кысь нин томыс сизим даснад, ноыд лолыд, ноыд вирыд век на аслад. Сӧсьыд дасӧ, кокньыд дасӧ ме век олӧ, Енмыс водзын кодкӧ сувтны ог на полӧй. Олӧмыд абу чышъян киад кутны, кодӧс чужтін, кодӧс быдтін, сійӧс шутнин. Йӧкті, Анна, йӧкті, Варук, шог. шыасьыс он и пӧтлы, йӧкты, Анна, йӧкты, Варуш, шоктӧ вӧтлы. Аттӧ, дивӧ, гудӧ, шыасьыс он и пӧтлы. Бурйӧс гажӧдчам, уджавны ӧд эштам, квайт лунӧн ме таритча, гажӧдчӧмӧс вештам. Квайт лунӧн ме таритча, гажӧдчӧмӧс вештам. Аски оз тай шулы тэ, йӧктӧм сьыд пӧ, гашкӧ. Бокыд висьӧ, шойччас мед, вомыд пына, кашкӧ. Бокыд висьӧ, шойччас мед, вомыд пына, кашкӧ. Шебрастӧ тай кыскасны, кунйысьыд тай чеччан. Кашкыд-тӧ и уджавны, му видз вылӧ лэччан. Кашкыд-тӧ и уджавны, му видз вылӧ лэччан. Тарыт бурйӧс гажӧдча, уджавны ӧд эшта, квайт лунӧн ме таритча, гажӧдчӧмӧс вешта. Квайт лунӧн ме таритча, гажӧдчӧмӧс вешта. Пички-пички, рӧман да шӧлка вӧв кудильку да, мурзана пучӧсна да, чебена рубашку да, вот бучица, бучица да, вот катица, катица да, соловей-то свалится да, занимай, май, май да, да хватай, хватай, хватай да, поводе ме люба да, поводе ме дорога да, это тебе люба да, это тебе дорога. Корин со миянӧс сусед колысь пӧ нимлун пасйыны. Кӧн нӧ эськӧ сусед колӧ? А шума локтан да, кӧнкӧ бара пасъяй чепӧсйис. Пет, дона, пет. Том котырыд локтісны тэнӧ чолӧмавны нимлуннад. Мед со тэ вылӧ любуйтчыштасны. Коді вед том йӧзыд нинӧм вылӧ оз эскыны. О, збыль, видзӧдӧй, сусед кои вӧлӧма. Но, чолӧминӧсь. Мый нӧ тэ, кывтӧм али мый? Гашкӧ и кывтӧм. Гашкӧ, миян ногыс и со оз куж и сёрнитнысӧ, рытывбыд на тай тшӧвлӧнь олӧ. Но мед оз кӧ сёрнит, сійӧ абу вед лёк. Асьсӧ петкӧдлы сэн да во мысти да. Ӧд и ті асьнытӧ петкӧдлӧ, мый кужанныд. А ми видзӧдыштам. Йӧктыштам. Римма, йӧктӧй. и водан да синтӧг кунян. Став том олӧмыд здукӧн моз синкырыд мунас. Кытчӧ бара сійӧ кольӧма? Да, пӧрысьмим тай, бабаяс. Но вай ог кутӧй шогсьынытӧ. Кор сьӧлӧмыд сьылӧ, сэки и лолыд вылад кутшӧм лӧсьыд, сідз ӧд. Вайӧ сідзкӧ сьылыштам на ещӧ. Унаысь ме сьылывлі, йӧзсянь аттьӧ кывлывлі, пӧлянын моз чиксася, йӧз сьӧлӧмӧ чуксася. Коми сьылан кывйӧн, коми сьылан кывйӧн, менам сэтшӧм оланног, овлӧ гажа, овлӧ шог, гажа дырйи ворсышта, гашкӧ, дыр-ӧ шогсьышта. Коми сьылан кывйӧн, коми сьылан кывйӧн, сёмай пирӧй олӧмӧй, гажа муын дзольгӧмӧй, пӧрысьмакӧ ланьтышта, олӧм жальӧн казьтышта. Коми сьылан кывйӧн, коми сьылан кывйӧн. Коми сьылан кывйӧн, коми сьылан кывйӧн. Кывзӧй гурлысь сьылӧмсӧ, став олӧмсӧ, вылӧмсӧ, олӧм кывбур сьӧлӧмӧн, мен коллялӧ сьылӧмӧн. Коми сьылан кывйӧн, коми сьылан кывйӧн. Ой, а кывзӧй, бабуньки, ми ведь том йӧзсянь, а мыйкӧ-то уже кужӧ йӧктыны. Ок, мыйкӧ йӧктыштам. Йӧктам, йӧктам. Пуксьы да шмонитыштӧ, висьтасьӧ шмоньтӧ. Надежда! О, а кывзы. Ичӧт дырйи тай самокуртӧ видлӧмыд да висьтасьышт. Ой, бӧрсяс сотанаясыд быдторйӧ тӧдлӧныс, а? Мися, гашкӧ, некод оз тӧд, а бара кылӧмаӧсь кыськӧ. Но мый, ме жӧ ичӧтӧн сэтшӧм вильыш вӧлі. Ага. Бабӧ вӧлі самокур вӧчӧма, а мамӧ вӧлі песласьӧ. Локтіс, самокур стӧкантӧ вайис да шуӧ: «Валя, мыськасьӧм бӧрад пӧ, песласьӧм бӧрад ю чилика, мудзтӧ бырӧдыштан, сэсся пӧ зыръясян». А ме паччӧр вылысь видзӧді, видзӧді, сэтшӧм окота, бабаяс, дзиганитыштны. Думайта, мый вӧчнытӧ. Чеччи, кӧш ватӧ босьті, мися, кытчӧкӧ самокуртӧ кисьта и сэтчӧ ватӧ кисьта. Кӧш ватӧ эськӧ вайи, а самокуртӧ, видзӧда, некытчӧ кисьтны, дозыд абу. Муна кӧ мӧдысь, мамӧ гӧгӧрвоас. Сэсся босьті да ме сійӧс, мися, а юа, ме жӧ эг тӧд, мый сэтшӧмыс. И ме сійӧс самокур стӧкантӧ юи, ог вермы да, мырдӧн юа вӧлі. Вот и кутшӧм ме вӧлі. Сэсся сэтчӧ ватӧ кисьті, петі ывла вылӧ. И чилика, и туй вылӧдзыс муні. Вежай локтӧ да шуӧ: «Мыйкӧ тэ он зэв жугыль, висян али мый, лок, каям гортад». Сэсся гортӧ пыри, менам кык бабушыд виччӧныс. Бӧтикыс шуӧ: Валя, тэ век, ой, мамӧ, тэ ме вылын век издевайтчан. А мӧдыс шуӧ: да Валя самӧй кур вайи. Первой нырсӧ пӧ эшшӧ вайи. Да кыдзи нӧ то видлы, ачыд видлы, стаканад ва. А ме сэсся асьныд гӧгӧрвоанныд, вина юӧм бӧрад кутшӧм да век. Ме мамӧлы лои, да ме мыйя тайӧс, мама, юи тіянлысь самогонтӧ. Сэсся менӧ беднӧйӧс йӧлӧн юкталӧмсӧ, а ме йӧлтӧ эшшӧ ог любит, йӧл бӧрас менӧ век вӧлі шогӧдӧ. Ок, сэсся думайта да, мися, омӧль тай вӧлӧма вина юӧм мыйкӧ да. Сы бӧрын сэсся эг нин самогонтӧ унатӧ юлы. Тая но кодъяс дурӧны, маскаяс али мый? Абу ми маскаяс, суседкаяс. Вылын хозяинъясӧн вӧлі чукӧртчӧны татчӧ, суседкаяслӧн нимум вылӧ. Со и локтім тшӧтш, сідзкӧ и миян тшӧтш нимум. Пач-тупач сэтшӧм жалысь подла. Менӧ ӧдва чутӧм кольмӧд, ачыд пӧ локтін, водін, и сэтчӧ бы и чергӧдчин кольмин да. Кымын во нин тэ бӧрся со колӧ видзӧдны. Пыр мый кон сідзи вӧч, талун со бара жӧ. Но ме локті, ставсӧ бура вӧчи, пасьту эштӧді, пач-тупатӧ подлалі, лёк дуктӧг. Да сэтшӧм ме ведь йӧй, ичӧтсянь йӧй кодь вӧлі. Век кытчӧ колта тэрмасьны, бара и вунӧдча, жалысь подла пач-тупатӧ. Ог и думыштлы, а ведь локта гортӧ бӧрсӧ да. О, да, да, кольмад сэтчӧ и пагала. А тэ вӧлӧмкӧ менӧ видзан тайӧ нэмын учасьыс. Вай жӧ ме тэнӧ сідзкӧ сывъялышта, дона менӧ видзысьӧй. А тэ нӧ бара кодлӧн лоан, код ордын олан? Со, песӧ дорын. Ми дорын сёй дивӧ тай. Дивӧ эм, ачыд локтін татчӧ, пуксин да чай юан, а каньывсьыд вунӧдчин. Садьмӧдіс менӧ аслас нябзӧмнас. Лои чеччыны да каньывлы йӧвтӧ кисьтыштны. Эз нин татшӧмыс ӧтчыд овлы. А ме некыдз ог гӧгӧрво. Тӧда ведь, каньсӧ бара на вунӧдчи вердны. Ачымӧс вида да вида, каньмӧй, мися, лундыр тшыгйӧн олас. А гортӧ локта. Каньлӧн тасьтіас йӧлысь тыр. А каньмӧй паччӧр вылын кургӧ сьылӧ. Некыдз ог гӧгӧрво. Коді, кор, кыдзи сылы кисьтіс йӧвсӧ. Со тай коді вӧлӧма. Менӧ видзысьӧй. Ой, аттьӧ жӧ тэныд, да ставнытӧ талун ме тіянӧс нимлунын чолӧмала. Ой, кыдзи нӧ кутышлы ставнытӧ. Ой. Ой, сьӧлӧм вылын лоис сэтшӧм долыд да лӧсьыд. Вай жӧ, нывъяс, ещӧ сьылыштам. Сьылам, ассьыным медмича сьыланкывтӧ, гриваса вальстӧ сьылам. Ми ичӧтсянь радейтам тэнсьыд, быд дзоридз, быд дзоридз да ягыльмыд пу. Ми ичӧтсянь радейтам тэнӧ, почти радейтам став Коми му. Дона да муса гриваӧй миян, сьылам ми пӧ сьыланкыв. А вешкӧдчанас да божӧмаян оз вунӧдны тэнӧ зэв дыр. Гриваса вальс, гриваса вальс, оз вунӧдны божӧмаян. Гриваса вальс, гриваса вальс, оз вунӧдны вешкӧдчанас. Тэ миянӧс гӧрдӧдін важ сьыланкывйӧн, эг вунӧдны пӧрысь кодь тон. А ӧтикӧ свадьбасӧ воис тальянка, сьыліс да йӧктіс ныв-зон. Дона да муса гриваӧй миян, сьылам ми пӧ сьыланкыв. А вешкӧдчанас да божӧмаян оз вунӧдны тэнӧ зэв дыр. Гриваса вальс, гриваса вальс, оз вунӧдны божӧмаян. Гриваса вальс, гриваса вальс, оз вунӧдны вешкӧдчанас. останутся в наших сердцах. Родимая грива, тебе наша песня, любимый наш гривенский вальс. И пусть над тайгой и ночью, и днём звенит вечно юный наш вальс. Гривенский вальс, гривенский вальс, нам не забыть никогда. Гривенский вальс, гривенский вальс, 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 вальс. Гривенский вальс, гривенский вальс, нам не забыть никогда. Гривенский вальс, гривенский вальс, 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 вальс. Тулыс топитіс, мешак морт. Ме чайті, менам сусед код кывтӧ. А со дивӧ, сёрнисны весиг кужӧ, печкан сайӧ пуксьылісны. Но ӧні ми тогда став сусед колы сиам. Мед сійӧ, мед найӧ эз вӧвны миянлы повзьӧдчысьӧн, а отсасьысьясӧн, горт видзысьӧн. А ӧні ставӧн сиам налы песня асланым сикт йылысь. Снега бушуют вьюги, а в печке теплится огонь. Живёт, живёт село родное, поёт, поёт в селе гармонь. Живёт, живёт село родное, поёт, поёт в селе гармонь. Закрыли небо тучи злые, но в душе моей светло. Я остаюсь навек с тобою, моё любимое село. После ночи будет солнце, и добра